Dala. Kabanata na lang po ha. Kakainin natin. Oh. Magpahuli na. Pureng-pureng ikwami, bayari na kami po kanini. Huling alanaw pong karga rin baterya mi. Medyo matalit na kayong karga rin kaya. Masih kanya po kayong kargaing nailagyuin ganyan. Electric fishing inverter. Electric fishing inverter IGBT. Pure pong bisang order po. Yan po yung gagawa, yan po yung manguryenteng yan. Yan po yung mag-inventor. Yan pong mag-invento, kaya pong IGBT electric fishing inventor. IGBT. IGBT. Dakat po salamat. Mayari na kami po.